Witōm was, roztōmili. Posłuchejcie nastympnego wiersza ô starczynym żywotku. Tyn żywotek, wiela, wiela razy żeście tyn żywotek widzieli, jak żeście szli kańsikej do starki. Ôn wisioł, chyba i na rechli, kańsikej we Staryj ôd Maryji. A w tym wierszu wōm wyrzōndzym historyjõ jednego żywotka, tego starczynego żywotka, co jŏ go pamiyntōm. Na rechli we starucnej dymbowej ôd Maryji wisi hanej w izbie, choć starka downo umrzili, roz za czas go matka na pole wyciōngajōm, proch a mory z niego klupaczkōm wyganiajōm. Tyn starczyn żywotek, co go kiejsi nosiła, co na nim jeja ciotka szumne kwiotki wyszyła, ty, kiere na miedzy za chałupōm widziała, strzybnymi niciami, jegłami podziubała. Na czornym zamecie, co kosztowoł grejcary, coby sie na nim ty nici ôznaczały, w dziyń w słōnku na wszyskich dookoła blindowały, a w nocy miesiōnczkowi do gymby blyszczały. Piyrszy roz go stareczka na muzykę ôblykła, ale z nich neda za godzinę uciekła, bo niy zwykła z chłopcami zwyrtać a tańcować, jeszcze niy wiedziała, jako w nim balandrować. Potym w nim była w kościele, tuż słusznie rzykała, kiej z niego wylazła, na chłopcōw sie dziwała, a ôni na niōm, a na jeji przeszumny żywotek, na kierym bōł z miedzy kożdy jedyn kwiotek. Żywotek miała w tyn czas, kiej sie wydowała, jak chłopcowi swoje serce szczyrze darowała, na wiesielu w tym żywotku całōm noc zwyrtała, dziepro rano go przed chłopym w legierze ściepała. W nim krzciła dziecka, wydowała ich, a żyniła. Żywot lecioł, tuż sie w nim a i na kōniec zestarziła. A choć sie jeja gymba po rokach zgrzibaciła, dlo żywotka dni, miesiyncy a czasu wōbec ni ma. Starczyn żywotek kiejsi jeja wnuczka ôblecze, szumny kwiotek z miedzy do chałupy prziniesie, możne go niciami do zametu doszyje, a starczyn żywotek w tyn czas zaś ôdżyje.